Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 28 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ law ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e le awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ. Ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn lonˉ chi hk'e te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ tuˬ ve taˆ tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve, g'a taˆ chehˇ ve, g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o hk'a le, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'a hpaw toˇ chehˇ ve, maꞈ hpehꞈ ve a pa taw leh g'a hpaw toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon lo k'o kaꞈ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ lonˉ chi awˬ hk'a le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, nyi ma nyiˉ ve le, nyi ma hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui g'a pfuhˇ toˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, goˇ choˆ jaˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma ve g'a k'awꞈ pfuhˇ taˆ chehˇ le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve a pa taw leh nyi ma luˬ chehˇ ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve chi g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha ve k'oˆ ve awˬ vuiˬ chi ve yawˇ hui g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve. Hk'e k'o, iˉ kaˆ uiˍ ve, iˉ kaˆ uiˍ taˆ la ve a pa taw leh hpehꞈ bawˬ jaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ. သဘာဝဘေးအန္တရာယ် teˇ hpaˍ pa taw leh le, g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e tu tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve le? Ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ 11 ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ ce. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'e yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˆ taˍ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh kaꞈ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui shu maˇ shiˍ shehˍ te leh ngaˬ hui ca te yaꞈ ve, ngaˬ hui te yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ lonˉ chi ve ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve, oˇ hk'e le awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve yawˇ geh laˬ-oˬ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh g'aˇ jehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ geh lo dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu taw chi ve teˇ taw htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ geh laˬ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai leh yawˇ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ, yawˇ k'oˆ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh lo ngaˬ hui a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ ve, hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ k'ai piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui laꞈ haiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ hkuˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, hk'e k'o ngaˬ hui pfuhˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ chehˇ sheˍ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi maˇ mawˬ g'a. G'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai leh ngaˬ hui ve awˬ hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo gawˬ lehˬ te leh ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ 4 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ ve awˬ bon, G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, loˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tuˬ le? Aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw lo hk'a geh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh jiˇ laˬ. Hk'e k'o yawˇ geh lo jiˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hto piˇ, yawˇ geh lo lawˬ hkawˇ. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'awˇ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ htaꞈ lo laˬ jaˇ lawˬ k'oˆ le, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e le k'oˆ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo k'ai, bon ca lawˬ-e, ca tuˉ taˇ-e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ teˇ laˇ paˍ loˍ ve, prophet teˇ hpaˍ, prophet awˬ co-e htaˇ k'o hk'a le, prophet teˇ caˉ te leh G'uiˬsha chi awˬ hk'a le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ caˉ te leh hto laˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ paw hkuˇ ve awˬ co-e htaˇ k'o hk'a le, bon yehˬ hk'aw hk'a leh ca tuˉ taˇ-e yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi ngaˬ hui ve awˬ to k'ai leh ca tuˉ taˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ ta a shu htaꞈ g'a ca vaiˇ ve le k'oˆ k'o, paw hkuˇ teˇ hpaˍ g'a ca k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a le ngaˬ hui ve awˬ ta G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui ve tuˉ taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh yawˇ chi awˬ hk'a le lawˬ hkawˇ la ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, paw hkuˇ chi awˬ hk'a le lawˬ hkawˇ la ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve awˬ kaˍ lo hk'a le paw hkuˇ teˇ hpaˍ chi, prophet teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ te laˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ tawˍ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-oˬ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha leh kaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kaˍ te laˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hkui tcuhˉ teh leh, Yeˍsuˆ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a le teuꞈ laꞈ haiˉ k'oˆ g'a ve, k'oˆ piˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh G'uiˬsha ve, G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ aꞈ kaˆ aꞈ taˆ naˉ ne kaˆ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chi lo lo laˇ laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'a le, yawˇ hpaˍ htaꞈ hpaˍ ceˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh yawˇ chi yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ luˬ tcuh gaˇ, maˇ sheˆ tcuh gaˇ. Maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tcuh laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi kaꞈ G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ teˇ hpaˍ tawˍ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, Kanˉ te huiˍ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw le huiˍ jaˇ-oˬ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ-oˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ huiˍ jaˇ-oˬ ve maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ sha, nyi ma awˬ hk'aw lo nyiˉ tiꞈ baˆ tiꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ a hkanˍ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ k'oˆ ve yawˇ geh lo laˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai leh, ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve, yawˇ hui pfuhˇ taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aꞈ piˇ taˍ ve chaw ngaˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw kaꞈ g'a mawˬ le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ chehˇ haˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi baˇ chi awˬ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a le k'oˆ k'o, Beˍteˍsaˍdaˆ tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ awˬ paˇ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh oˇ kaꞈ chehˇ ve. Yawˇ naˬ chehˇ ve maw jaˇ-oˬ, 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ-oˬ. Hk'e k'o g'uiˬ po oˇ ve awˬ paˇ lo chi awˬ hk'a leh yawˇ tiˉ chehˇ a laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Aˉ po k'o ngaˇ maˬ hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ teˇ hk'aˇ g'uiˬ po awˬ paˇ awˬ lo teh ve naˉ, naˬ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca chehˇ ve le. Yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ yonˍ le k'oˆ k'o, g'uiˬ po oˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ na na te a laˇ k'o, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shu g'uˇ suhˍ shu k'aw lonˉ loꞈ-e gaˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ chi yawˇ ve a naˍ na-e la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, g'uiˬ po awˬ paˇ lo ca chehˇ ve. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi g'uiˬ po oˇ ve awˬ paˇ lo yawˇ chi awˬ hk'a leh hpanˍ k'ai ve yoˬ. Hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw chi hpaˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ chaw kaˬ lo chehˇ a ve le, na nyi piˇ ve. Hk'e te leh chaw chi hpaˇ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, chi ve g'uiˬ po awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ na na te a laˇ k'o hk'a leh, ngaˬ chi awˬ hk'a leh g'uiˬ po hk'aw lo loꞈ-e tuˬ awˬ pon te leh law a ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, oˇ ve iˉ kaˆ na na te chehˇ ve awˬ htaˇ shu k'aw lonˉ loꞈ-e gaˬ k'o hk'a leh na-e tuˬ yoˬ k'oˆ leh yonˍ ve k'oˆ leh, naˬ chehˇ ve chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ hk'e chi hk'e le k'awꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ chi awˬ hk'a leh k'ai teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ chi naˬ jaˇ, naˬ jaˇ chehˇ-oˬ ve pa taw leh 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ hk'a caweh naˬ jaˇ chehˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ k'ai gaˬ sheˍ htaˇ k'o, shu tiˉ g'uiˇ loꞈ-e laˇ ve, shu g'uˇ suhˍ tiˉ gaˬ ve hk'e te leh yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ g'a loꞈ-e sheˍ pa taw leh chaw chehˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ maˇ na-e gaˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ ve zuhꞈ pui htaꞈ taˆ leh k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ htaꞈ gu chi 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw chi hpaˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve naˬ chehˇ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ-oˬ, ga laˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yawˇ geh laˬ-oꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ geh lo laˬ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e taw taw ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chi aꞈ, chaw chi hpaˇ 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ naˬ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh hk'aw kaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 20 te leh 22 awˬ hk'aw lo, 12 hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ, yawˇ ve a naˍ chi awˬ hk'a leh saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ca gu kaꞈ maˇ na. Shaˍ te shaˍ k'o jaˇ la ve, naˆ tsuhˇ shaˍ gu k'o shaˍ naˍ jaˇ la ve, maˇ na-e. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ jaˍ muiˉ awˬ ceh kaꞈ le, aˉ poꞈ awˬ muiˉ awˬ ceh kaꞈ yawˇ g'a htawˇ heuˆ ve k'o hk'a leh, yawˇ naˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi mehˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi yawˇ shiˍ ve, yawˇ oˇ hk'e le te yonˍ ve, oˇ hk'e te yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo yawˇ jiˆ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ co-e htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, oˇ htaˇ teˇ co-e ve awˬ co-e htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo yawˇ chi jiˆ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ teˇ co-e htaˇ chi awˬ hk'a leh, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e le ve awˬ suhˍ yaꞈ ve teˇ hpaˍ te laˇ ve teˇ htaˇ maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ yawˇ hui shawˍ ve. Leuˉ leh k'o, Liꞈ hpu piˍ ve awˬ co-e htaˇ k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e le ve awˬ suhˍ yaꞈ ve naˉ ne le, teˇ ha pa teˇ pawˆ chi hk'e le yaꞈ ve chi hk'e le ca hpehꞈ laˇ ve teˇ htaˇ, bon yehˬ k'o k'ai leh bon ca loꞈ-e tuˬ kaꞈ a hkaw aˬ maˇ g'a naˉ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ pon k'o hk'a leh chehˇ kuiˬ maˇ piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ chi 12 hk'awꞈ hk'a geh kaꞈ, awˬ suhˍ jawˇ chehˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ paˇ lo yawˇ jiˆ k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ ca beuˆ loꞈ-e ve teˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ laˇ tuˬ yoˬ, hk'aiˉ guiˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh k'o, heh jaˇ ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, haˉ pui baˬ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, shu hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh maˇ kawˆ chehˇ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ awˬ meuˇ ceh htawˇ kaꞈ ngaˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'a yonˍ ve, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˆ k'ai tehꞈ, jiˆ k'ai taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ na-e la ve awˬ bon, yawˇ ve a naˍ na-e ve awˬ bon chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo naˉ ne le, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, uˉ peꞈ maˍ te k'o naˉ ne le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh ca hk'awˇ shiˍ daꞈ hpaw-e ve, ca hk'awˇ shiˍ daꞈ hpaw-e, ca hk'awˇ shiˍ daꞈ hpaw-e leh k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ heuˆ ve yoˬ. K'awꞈ heuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ awˬ maˇ laˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh hk'awˇ shiˍ daꞈ hpaw-e ve pa taw leh, bon yehˬ awˬ maˇ k'ai-oˬ, shu aꞈ yaꞈ taw-a, shu k'oˆ laˇ, shu k'oˆ, shu hkanˍ laˇ, shu hk'aiˉ laˇ, hk'e oˇ ve aꞈ yaꞈ taw-a k'oˆ leh, maˇ laˬ ve bon yehˬ leh vuiˇ k'ai ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui oˇ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi yaꞈ yeunˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˇ oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ yeunˇ puiˉ ve awˬ hk'aw, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ geh lo maˇ k'oˆ k'ai leh haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, leuˉ leh k'o ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo jiˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e le g'a te hpiˆ taˉ-oˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ k'oˆ leh, yawˇ ve haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo jiˇ loꞈ-e tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi a nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo hk'e leh hkui sheh laꞈ sheh suh-a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh-a ve chaw chi teˇ g'aˇ geh lo, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ tawˇ chehˇ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ taˆ-e laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui paˇ lo ca chiˇ teh la piˇ ve, ca taˆ teh la piˇ ve. Oˇ hk'e te taˆ teh la piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw naˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh gu na-e piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma ve henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, yawˇ geh lo yawˇ htaꞈ taˆ la piˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ le, chaw chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma ve shiˍ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ gu na-e laˇ g'a ve, cheuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, naˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ca shiˍ teh la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ hpawˇ lo k'awꞈ nyi k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ mawˬ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, chaw chi hpaˇ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi te piˇ maˇ g'a, ga piˇ maˇ g'a. Awˬ vuiˬ chi ve chi a shu ceh tiˉ g'a ga taˆ piˇ g'a ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ga taˆ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, k'oˆ ve htaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ chi shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve hehnˇ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo ca aꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ ehˉ 41 te leh 54 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ henˇ laˬ ve le, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'a leh, yawˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ pon, ca bawˆ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi teˇ nyi ve a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kuˬ leh le, yawˇ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ kuˬ chehˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh, Daˍviˆ ehˉ chi yawˇ ca bawˆ e tuˬ awˬ pon te ve, ca bawˆ e tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'a leh Daˍviˆ ehˉ g'uiˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'o hk'a leh laꞈ caˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ pfuhˇ a leh, veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ a leh, bawˆ tuˬ awˬ pon gu hehˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'a leh hawˉ ma k'a ceh yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'ai ve htaꞈ pa taw leh, Gawˇliˇyaꞈ chi awˬ hk'a leh g'aˇ hteꞈ g'uiˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ lehˬ nawˬ geh lo laˬ ve chi laꞈ hk'eu laꞈ caˉ hk'a biˇ pfuhˇ e laˇ leh maˇ laˬ. Aˬ htoꞈ ma ve ceh tiˉ pfuhˇ laˬ le. Nawˬ chi teˇ hkui maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh g'uiˬ guiˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ e laˇ leh ngaˬ chi awˬ hk'a leh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ ehˉ chi k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo hk'e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'a leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ chi g'a taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a taˍ ve le. Yawˇ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'o hk'a leh, uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ bawˆ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ ehˉ chi awˬ hk'a leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ taˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh maꞈ bawˆ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ pfuhˇ e laˇ leh laˬ ve htaꞈ pa taw leh, chaw kaꞈ teˇ hk'a lo Daˍviˆ chi yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 te leh 19 awˬ hk'aw lo, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ hui ve bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'ai leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, tawˇ pa haˉ chi ve chi hk'aˬ hk'e htaˇ te maˍ piˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ hk'aw yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ-oˬ ceh tiˉ dawˇ ve, oˇ hk'e le te dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi tawˇ pa haˉ te maˍ te piˇ ve, te maˍ piˇ ve chi awˬ hk'a leh chi ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ hk'aw laˬ leh bon ca lawˬ la ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ paˇ lo hk'a leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ bon ca lawˬ la ve yoˬ. Hk'e te bon lawˬ chehˇ, bon ca lawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ shu htaꞈ maˇ shuˍ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Shu k'o hk'a leh maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, shu geh k'o kaꞈ nyiˉ ca baˆ ca ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh k'o, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo bon lawˬ chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh yawˇ chi awˬ hk'a leh bon lawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ nyi teˇ maˬ k'o hk'a leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, yawˇ chi, ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve, hk'e k'o yawˇ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh nyi ma uiˍ ve nyi ma mvuh ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi awˬ hk'a leh awˬ hkawˇ oˇ ve chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˬ, ngaˬ meh g'a te yaꞈ taˍ ve, ngaˬ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ meh maˇ jaˇ-oˬ law. Oˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve, shiˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ chi maˇ chiˇ nyi haˉ, boˆ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha geh lo k'awꞈ lawˬ hkawˇ taˍ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ geh lo chi kaꞈ yawˇ g'a pfuhˇ chehˇ ve, g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve hawˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, Aˬ, ngaˬ g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi meh, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ-oˬ law k'oˆ ve awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ yawˇ chi awˬ hk'a leh g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e te g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh yawˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, yawˇ ve awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ lawˬ k'ai tcuh piˇ leh, dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ hkawnˍ shaw paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 17 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve tuˉ taˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ ve na yuˬ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma htaꞈ, na yuˬ puiˉ ve leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma htaꞈ nawˬ maˇ chiˇ baˬ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. 34 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 18 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha lehˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui ve awˬ paˇ lo yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui ve pfuhˇ maˇ g'aˇ ve, taˆ maˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve htawˇ, hk'aˬ hk'e taw taw ve kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ taˇ kawˆ. G'uiˬsha geh lo haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh piˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Aˬ meuꞈ shawˉ pawˍ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve chi G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29, ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve a nyi ve k'o teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kawˆ leh, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ gu a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ gu laˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e taw taw ve pfuhˇ taˆ maˇ g'aˇ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui taˇ kawˆ chehˇ, taˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e le le, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ loꞈ e, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ ve hkui paˇ lo chiˇ aꞈ piˇ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo jiˆ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e le awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ.